Yn enw i yw Glynog Davies, wy'n cynrychioli Cyngor Sir Gyfyrddin, wy ar y Cabinet a fi yw deilydd y portffolio Addysg a'r Gymraeg. Yr hyn i ni'n ceisio gwneud yn y Cyngor Sir yma yw sicrhau fod pob plentyn yn gwbl ddwyieithog erbyn gadael y cynradd. Mae hynny mor mor bwysig i bod nhw'n hyderus ddwyieithog, yn medru'r ddwy iaith fod y sgil yna gyda nhw, gwerthu'r syniad i rieni fod yna fanteision i fod yn ddwyieithog. Ni wedi trafod hyn, ni wedi cynllunio, ond mae'n bwysig fod yr holl gynlluniau a'r strategaeth yn cael eu gweithredu. Rhoi hyn ar waith yn ein hysgolion ni, helpu'r plant yma i fod yn ddwyieithog, symud ysgolion ar hyd y continwwm iaith, oherwydd yn y pen draw, wir i chi, mae yna fanteision mawr, mawr a chyfleoedd o fod yn ddwyieithog. Mae'n bwysig i'n pobl ifenc ni sylweddoli mae'r cyngor yma yw'r cyflogwr mwya yn yr ardal. Rhychwant eang iawn o swyddi. Beth mae'r sir yn neud? I rai falle, odyn, i ni'n casglu'r biniau, i ni'n rhoi tarmac ar yr hewlydd, i ni'n ailgylchu. Ond mae swyddi gwych ar gael yn y cyngor. Mae gyda ni gyfreithwyr, mae gyda ni gyfrifwyr, mae gyda ni syrfeiwyr. I ni'n derbyn pobl mewn fel prentisied, yn eu hyfforddi nhw'n hunain. I ni'n derbyn graddedigion, ond ble bynnag maen nhw'n dechrau, mae cyfle i ddringo'r ysgol, ac mae yna gyflogau da, ac mae yna bensiwn. Mae eisiau ein pobl ifanc ni sylweddoli y cyfan mae cyngor sir yn ei wneud. Mae'n bwysig i'n pobl ifanc ni, chi nawr sydd yn yr ysgolion, i bwyso a mesur yn ofalus eich dyfodol. Dilyn y pynciau iawn, penderfynu ar ddiwedd y daith ysgol i ble i chi am fynd. Fydd rhai am ddilyn cwrs galwedigaethol, felly mae'n bwysig yn bod ni wedi cynnig hynny yn yr ysgolion. Mae eisiau seiri cod, mae eisiau trydanwyr, mae eisiau plwmwyr, ac mae eisiau rheini i gyd fan hyn yn Sir Gâr, ac mae'n le gwych i fyw ag i weithio. Bydd eraill am fynd i goleg, i brifysgol. Mae tipyn o bwysau ar yn pobl ifanc ni heddi i ddewis y coleg iawn. Wi wrth y modd yn clywed pobl ifanc yn trafod i ba goleg, beth yw y coleg o'u dewis nhw, ble mae'r cwrs gore ar yng nghyfer i. Sdim byd o le i bod nhw'n ehangu gorwelion yn mynd bant am gyfnod yn dyfe, yn derbyn y cymwysterau gore posib, Ond dewch nôl i Sir Gâr wedyn. Dyna yw'r neges. Mae'n syndod cymaint o bobl sy'n gallu gweithio o gartre heddi. Mae hwnna'n rhwydd iawn erbyn hyn, felly ystyriwch dod nôl i'r gorllewin, oherwydd mae yn le gwych. Mae'r Cyngor Sir yn gyflogwr gwych, rhychwant eang o gyfleoedd. Fe allwch chi ddod ato ni fel prentis, fe wnewn ni eich hyfforddi chi, ac fe allwch chi ddringo'r ysgol wedyn. Fe allwch chi ddod ato ni fel rhywun sydd wedi graddio. Mae'r swyddi sydd ar gael yma yn swyddi arbennig iawn, maen nhw'n talu cyflogau da ac mae yna gynllun pensiwn. Mae gyda ni gyfreithwyr yma Mae gyda ni gyfrifwyr yma. Mae gyda ni syrfeiwyr yma. Beth bynnag i chi am wneud, wy'n siŵr fod rhywbeth y gallwch chi wneud o fewn y cyngor sir. Mae e yn gyflogwr arbennig, arbennig o dda. Mae medru'r Gymraeg yn bwysig, bwysig i rai o'n gweithwyr ni. Meddyliwch chi am ofalwyr mewn cartrefi. Mae'r hen bobl am siarad y Gymraeg, felly mae'n bwysig fod y staff yn gallu siarad y Gymraeg. Ond os nad y'n nhw'n medru, mae yna gynlluniau gyda ni yn y sir i ddysgu'r Gymraeg i bobl, neu i loywi Cymraeg nhw, i hyrwyddo'r daith. Mae'r Gymraeg mor bwysig i ni fel cyngor sir. I ni'n neud llawer, llawer o'n gwaith fel cabinet drwy gyfrwng y Gymraeg. I ni'n siarad y Gymraeg yn gyson, ac mae'n bwysig fod yn pobl ifanc ni'n sylweddoli hyn. Mae'r Gymraeg yn werthfawr, i ni am ei defnyddio hi, i ni am ei hyrwyddo hi.